Isa sa mga bagay nga gina-request ko, kung i-guess ko ya, dapat ginapayungan kung maglakat ko. Eme, kay siling ko, SM, kinanlan di mabasa ang ulo ko. Kay kung mabasa ang ulo ko, gatrangkaso ko ya. Kag kung magtrangkaso ko, gainit ang ulo ko. Kag once uminit ng ulo ko, tuslokon ko mga mata nyo. Eme, para hindi matuslokan ang mga mata nyo, kinanlan makaon ko di sa Prince Baker. Kag dire sa Prince Baker ang pag-asikaso sa akon do hari. Kakurog-kurog sila yung pagkita nila sa akon. Ginpakaon ko nila sa mga spaghetti, waffle nga may syrup nga gin-request ko gid, char. Kag adobo flakes. Siling ko, pag-abot ko gid siling ko, Prince, lihog ko luto sa mga paborito ko. Kay gusto ko kumaon, ha? Malihog, hindi nyo na ko pagpahulata. Kung hindi nyo gusto, pagpanghurabog ko na yun yung mga baligyadyo. Ay, in fairness, balaya, gakaon-kaon lang ko. Bawas gahambal ko nga ba, Diyos ko, kanamit-namit sa mga undi nila. Sang amo niya nga adlaw, siling ko, Lord, ang akong bityan himua, 8 kabilog. Kay pertig, hindi kadamo sa pagkaon nga ginservice akon. Hindi lang sa akon, kundi sa bilog nga kalinti. Tim, ang mga tiyan nila, ba, kita ko gid mo. Gaburusdik, gidya bala. Mga lagkuan, gidya ang mga tiyan nila. Siling ko, abi, hindi ka mo sagi mag-inupod sa akon, ka mga lagko sa buyon nyo. Eme! Hindi magbulusdik ang amon nga tiyan kailan tawab lang mga pagkaon gin-serve sa amon. Damo-damo, gidya, kag hindi ka kauntat kaon. Bisan busog-busog ka na, kaunon mo gid. Kay mambal na sila karon ay nanon to si Kilinti man. Gasagi order tapos wala ging kaon. Muyan kuya karon niya kundi ging kaon ko biskan busog-busog na ko. Kay isa pa, namit mo, ha? And for the record, ay wala kami ablasagi order, sila yung sagi hatag. Siling ko sa lawas ko, bo. Lain namang gigtuod kung sikat ka, tanan-tanan ginahatag sa imo. Siling ko, hindi ko ginanlan ihatag nyo sa akon. Damo ko yung kwarta. Eme? Basi bla mabal. Ay nano, dis kalinti, patay guto man eh. Excuse me. Ay, karon, di napalta ka mo karon sang binandol ko nga 1,000. Eme. Hindi nyo ko gani pagtulot-testingan, ha? Damo biya ko kwarta. Pero wala ko gapahulam. Kahit tungod ang ginpahulam ko, tagasukot ko sa iya, taas pa sa tingog sa akon. Ginabudoan niya ako. Sili ko doa, ay daw ako, man niya nahuya sa imo nga ginpahulam, taka. Eme! And speaking of huya, bawperti sa amon kahuya pagkadto din amon sa tiyos. Kay ang pagserbi sa amon, sus ko, sinos tiyo ni? Ako? Matyagan ko ako steyo. Kay grabe ang amuma nila sa akon. Agsiling ko, rightfully so. Wow. Char lang. And because of that, thank you very much. After kaon, mga kalinti, halin kagina pagkaon, no? Naglabay ko sa Earl Sandwiches. Kag siling ko, please, hindi na ko pagpakan. Tanan nga ipatilaw nyo sa ako, dalon ko na lang, pwede. Kay basi, bla maglilapta ko, di. Eme! Hambal ko sa gag-guide sa amon ko, sir, pwede, hindi na ta sa mga restaurants. Diri naman ta abi sa van sa abi, kay diri sa van, may mga gamit ko di nga gusto ko. Dalian nyo, kuhaan nyo ang akong gusto. Asos, paghambal kong kuhaan ng gusto ko, sus, dali man sila kwa. Kulbaan man sila sa akon mo. Gano pang lapusan ko sila bla sa mga sapato solo. Eme! He. Siyempre, hindi madula nga hindi tadi kahapit sa Iloilo nga mga products. Inabalang ginatawag nga souvenir shop. Bo, perti katahom-tahom sang ilang mga gamit sa ilang mga souvenir shops. Perti ka di kalidad kag kataas ang quality sang ilang mga ay sus damo ko yung nakita daan nga mga souvenir shops. Ay nano kachipipay maniyaman. Pero diri sa fiesta yang souvenir shops. Number 1. Shout out ni gali sa matahom nga butik kay nga agin tagaan nyo kuya t-shirts, no? T-shirts. Isa lang gali t-shirt. Eme, pag ginapabalo ko sa inyo nga ang t-shirt nga ginhatag nila sa akon, amo to yung ginusar ko sa pag meet and greet ko. Arayo? Oh, kita nyo? So, kayang-kaya ko i-flex ang ila nga mga t-shirt. Kay katahom-tahom katama. Sa sobra katahom, ginusar ko sa stage. Kay siling ko,
This is a very quality shirt. This one deserves to be on stage with me, with a superstar. Eme!